Bonsoir. مرحبا مرحبا. Comment ça va? Eh oui, on a choisi d'être avec vous en ce dernier jour de l'année 2020. Et on voulait faire un petit live et avec la personne, le porte-parole de la motivation, Amira Harket. Donc, j'ai pas trouvé mieux qu'elle pour vous trouver ou vous motiver pour bien commencer la nouvelle année, Inch'Allah. Enfin, ça reste des mots et tout le travail est sur vous-même, bien sûr. Mais les mots, des fois, peuvent faire le déclic chez certaines personnes et les aider à changer. Et, oups, je la vois. Sabrina, prépare-toi aussi pour le live. Bonjour, c'est le jour chez toi et c'est le soir chez nous. مرحبا مرحبا بك اميره. نهاركم مبروك، نهاركم زين، نهاركم مربوح، مليان بالخيرات وبالحب. Merci. Oh my God, c'est un plaisir, c'est un honneur يعيشك. Avec toi. Plaisir déjà. Partagé, c'est vraiment le plaisir pour moi et pour mes abonnés aussi. Je sais qu'ils vont adorer parce qu'on cherche toujours la motivation et j'ai suivi tes lives et je trouve que tu as toujours les mots qu'il faut pour motiver les gens et pour leur donner envie de changer et leur apporter beaucoup de choses. Donc vraiment, il n'y a pas mieux que ça pour, on va dire, clôturer cette année et commencer la nouvelle année, Inch'Allah, sur de bonnes bases. يعيشك يعيشك عزيزة, c'était la même chose pour moi. Je regardais, ben, je t'ai découverte مع انه 3 jours avant وداد Orchidée حكيت لي عليك وشوفي كيفاش l'univers. Ah, like, Steve Jobs said, when we want to connect dots, we go backward. Alors quand Exactement. on veut, يعني كي نحبوا نحطوا النقاط نرجعوا ديما لورا. حكينا عليك هوب ومن بعد تلاقينا سبحان الله مع من ريبيكا. Voilà, le monde est tellement petit, سبحان الله, enfin, sur les réseaux sociaux surtout, genre, c'est trop restreint et on connaît pratiquement tout le monde. Et, enfin, je trouve ça génial en tous les cas. En tous les cas, moi, c'est l'une des plus belles choses qui m'est arrivée في هذا العام 2020. C'est les belles rencontres que j'ai fait sur Instagram. J'ai connu tellement de gens bien, super belles rencontres. Et je suis très contente et très fière. Et Ah tu oui, en moi fais aussi. partie, bien sûr. Hein, donc, on va clôturer l'année avec toi. يعيشك يعيشك. Je voulais dire bonne année. Bonne année à tout le monde. C'était pas une année facile, mais c'était pas aussi difficile. C'était une année challenging. On va savoir pourquoi c'était une année challenging. Pourquoi le 2020 صرا فيه هذايا كامل. Comment se préparer pour le 2021 وين راح تمشي بينا وين رايحين نوصلوا parce que الناس رايحه تحسب le 2021 c'est le début. هنا je suis désolée de vous dire non. Alors si on voit le 2020, comment il est? Alors le 2020, 2, alors il y a le 0, 2, 0. Quand on met يعني, un compte à rebours ولا حاجة, on repart à 0. Alors l'univers en maintenance, on est parti 0, 0. C'est comme par exemple عندك un gratte-ciel. تشوفي اليوم تمشي un gratte-ciel qui est extraordinaire. Mais avant le gratte-ciel, واش كان؟ C'était un immeuble قديم. Et l'immeuble هدايا, il fallait انه يهبط ويتكسر والناس اللي معديه وعايشه الوقت هذاك تشوف le désastre هذاك وتقول parce que مش فاهمين. C'est comme quand tu nettoies ta garde-robe, اي واحد من برا يدخل ما يفهمش واش قاعد يصرى غير انت فاهمه باللي كيفاش راح تحطي. L'univers فاهم. Quand tu es connecté avec l'univers, tu vas comprendre ce qui est en train de se passer. Alors le 20 20, c'est le compte à rebours. كيفاش رايحين نعاودوا نحطوا de zéro, كيفاش l'immeuble يتكسر ورايحين نشوفوا un gratte-ciel راح يطلع. إن شاء الله، إن شاء الله، ماذا بينا. Et il y a beaucoup de gens يصرى لهم par exemple العام هذا il y a beaucoup de dépression, il y a beaucoup de suicides. Y a beaucoup de gens مش هم فاهمين خسارة الدراهم، يعملوا الدراهم، الدراهم تروح. Ils ont beaucoup de challenges dans leur relation, dans leur mariage. Il y a beaucoup de divorces. Il y a un mariage mais حوايج تحير. هذا هو العام تاع الحيرة. بصح non, je suis pas d'accord avec toi. Ça, c'est le côté négatif. بصح il y a eu aussi le côté positif, tu vois. Comme il y a eu des divorces, il y a eu des familles, des couples qui se sont retrouvés, tu vois, parce que tout le temps, الخدمة يجروا ورا الشقة الدنيا et tout ça. Il y a eu des couples qui se sont retrouvés, donc لقاو روحهم confinés, donc عاودوا, tu vois, ils ont repris, ils se sont découverts. ولقاو روحهم كاين d'autres صراو لهم بزاف de belles choses, tu vois. كاين اللي ولدت، كانت متمنيه un bébé، جاها un bébé. كاين بزاف، كاين اللي لقاو même خدمه, tu vois. Donc comme pour moi, comme toutes les autres années، يعني كيما كاع العوام، برك هاد c'était un peu spécial, il y a eu هاد la parenthèse تاع le Covid. Mais pour chaque personne, il y a eu toujours, dans chaque année, il y a du bon et du mauvais. Donc, دايما كاين حاجة مليحة وكاين حاجة دنيا. الله غالب، c'est comme ça, c'est la vie. On peut pas espérer يعني une vie parfaite. هذه هي الدنيا، شغل درجة بدرجة، خطرة تطيح، خطرة تنوض، خطرة. Donc c'est comme ça. Pour moi, j'associe, je me dis هذا العام كيما هو كيما العوام الاخرين. برك حنا ننساو تانيك، tu vois، ننساو باللي صراو لنا في العوام اللي جازو، صراو لنا بزاف صوالح اللي ماشي ملاح وصوالح ملاح. Mais à chaque fois on dit هذا العام، دائما العام اللي يروح خير من اللي plutôt, voilà، اللي يروح خير من اللي يجي، sauf que cette année, elle était un peu spéciale. Mais c'est comme ça الدنيا، y a toujours المليح واللي ماشي مليح. C'est comme ça, il faut l'accepter comme ça, il faut aller vers l'avant, il faut toujours être positive et ne pas perdre espoir, tu vois, tant qu'on est là, كاين الامل. ما دامنا عايشين لازم نتفائلوا خيرا وان شاء الله نلقاوه. بصح لازم نسعاولو تانيك، ماشي يجي وحده، ما كاينش حاجه، on a rien sans rien. كيما قلتي، il a fallu يهدموا حاجه باش يبنيو une tour, donc on doit sacrifier des choses pour avoir d'autres choses. شوف، يقول لك ديما، يقول لك مصائب قوم عند قوم فوائد. Ok. Ce que tu es en train de dire est vrai. Parce que في كل حاجة لازم كاينة، كيما قاعد نحكي لك، بس نحكي لك la majorité اللي صرا c'est le chaos. Ok. Quand on voit par exemple النار، كي نحكيو par exemple النار عدات علينا هنا في كاليفورنيا. Ok. عدات النار، حرقت. D'accord. Quand on voit une fleur واحنا معديين كاين الامل. C'est clair. كيف؟ يبدي كي نوض الصباح، نوض نتنفسوا، déjà هذاك هو الامل، رانا على قيد الحياه، رانا عايشين، هذاك هو l'espoir. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله. Mais هنايا c'est pas pour dire que وعلاش صرات لي كيما هكا، parce que الحاجه اي ما صراتلكش، اي صرات على جالك. هذا هو واش حبيت نفهم، يعني les choses اللي صراو في العام هذا autant que chaos, autant que الناس اللي شافوا ال chamboulement اللي صرا في حياتهم، حتى المراه اللي ولدت. المراه اللي ولدت elle a perdu quelque chose، صرات لها حاجه. Les gens اللي كانوا لقاو روحهم في le confinement انهم رجعوا، ok، ما كانش لازم ال confinement باش يرجعوا ولا يكونوا مع بعض. هذه كانت لازم يكونوا en harmonie من الاول، وكان لازم يكونوا consciously يعملوا في حاجه ثانيه. Alors quand on voit les choses que لا، بس الحمد لله que هذم هم الناس تلموا مع بعضهم، هم الناس هكا، ils avaient toute la vie، بس كان لازم تجي مصيبه وتقفلهم في دار واحده باش يوصلوا لهدايا. Et le 2020, le 2020, le 00 en numérologie كي تشوفوه, c'est cette année, elle est comme ça. علاش؟ Parce que الناس ياسر قاعده تستنى وتقول لك 2021 c'est le meilleur, c'est le ceci, c'est le cela, c'est le cela. لازم نفهموا باللي كي تصرى 00، كي تصرى الخربطه وكي تصرى كلش le chaos، واش يصرى؟ يصرى ريحه تبداي تنوضي. C'est ça le 2021. Ok. Le 1 ريحة تنوض. Est-ce que ريحة الحوايج تتعدل؟ Non. Ça va être l'année de changer les choses. وهذه c'est une vidéo اللي الناس راح تشوفها dans 2 ans، parce que انا نعطيكم ultimatum 2022 وراح نفهمكم علاش. هذه la vidéo راهي شاهده عليا، ils vont la voir dans 2 ans ورايحين يقول لك. Oh, on a Elle compris. avait raison. C'est du Non, déjà c'est pas vu. que j'ai. Merci. Oui. ماهوش غير c'est le déjà vu. كاين حسابات كاين حسابات في l'univers، كاين حسابات في la numérologie، كاين حسابات في كل شيء. مش قاعده نحكي يعني مش par exemple, c'est des masters اللي وناس علم يعني تعلمت منهم. و c'est juste pour te dire يعني my background, I study in Mind Valley, j'ai fait consciousness engineering. يعني on va نهزوا يعني le corps, et c'était le 21, c'était le shift, le corps fait un shift et c'est la première fois من des centaines d'années تصرى انه le corps fait un shift ويطلع مع ال consciousness، يكون مع الروح مع النفس. Alors 2021, c'est quoi? 2021 رايحة تبدا التنظيف. كيف ما التنظيف؟ La personne qui est dans une relation toxique راح يفيق وراح يخرج منها، لازم، parce que هذا هو ال 20 20 فيقك، عمل لك كي الزلزال. ورا الزلزال واش نلقاو؟ نلقاو الحاجه par exemple اللي قعدت والحاجه اللي تكسرت، الحاجه اللي راح نبداو نشوفوا المعالم نتاع la chose. Le filtre, le filtre. 2021. Regarde. 2021, ça va être le filtre. Il y a des gens qui sont en train d'attendre que leur boss appelle باش يعاودوا يرجعوا للخدمة. Et peut-être c'est le moment de dire non. يشوفوا l'image qui est plus grande. L'image qui est plus grande ماهيش نتاع le boss يعيط لك باش تعاودي ترجعي للخدمة. Tu as un truc, عندك une mission que tu dois commencer. La personne qui ne prenait pas soin de son corps, هذه l'année. La personne اللي كان يصرف وتصرف بلا تفكير، هذه l'année رايحة c'est le reset. D'accord. علاش le reset؟ Redémarrage. On va tout formater. نعاودو نقلعو من دارا وجديد من ال zéro. يلا. اللي حابة تشيان لازم تشيان، اللي حابة تربح دراهم لازم تربح، اللي حابة تخدم لازم تخدم. C'est ça. Oui. اللي c'est les choses رايحين. وثاني العام هذايا c'est العام تاع l'apprentissage، ماناش معلمين، رايحين نتعلموا. ان شاء الله ماذا بينا. Oui, c'est l'année de l'apprentissage. شوفي رايحين نتعلموا، il y a beaucoup de choses رايحين نتعلموها، il y a beaucoup de choses جايين. وعلاش؟ Parce que هذا كامل قاعد يوجدنا pour le miracle du 2022. Ça va. 22. Ah, d'accord. يتسمى OK, c'est une هذه c'est une زعما une année de transition, c'est ça. جاتنا هذه شغل تاع OK يعني 2020 صراو فيها كاع المحاين، c'est ça. ومن بعد يبدا le changement، يتسمى يعني الثمار، on va cueillir les fruits حتى في 2022 ان شاء الله. Alors عندك من وإلا كنا من الحيين. اذا كنا من الحيين، parce que ديما لازم تعيشي كشغل راح تعيشي 100 سنه وتفكري في الموت كيما un background كشغل راح تموتي درك. Eh ben oui, يقول لك اعمل لدنياك كانك تعيش ابدا واعمل لاخرتك كانك تموت غدا. مش حتى غدا، درك، maintenant. Oui, à tout moment. Même, à tout moment. Au moment même, là où on est en train de parler, 1 million de personnes قاعدين يموتوا. Bien sûr. فهمتي كيف ما؟ Mais نحطوا احنا ال consciousness ونشوفوا وين ماشيه الدنيا باش الناس اللي رايحه تتخلع في 2021 ما تتخلعش. علاش؟ Parce que كيفاش يصرى le chaos؟ كاين un truc très simple اللي ديما نعلموا لسنه في، c'est la respiration. Avec la respiration, on va calmer le mind, le cerveau. Parce que quand il y a un chaos, quand le cerveau crie, quand il y a le stress, واش يصرى؟ On ne sait pas comment réfléchir. Ça, c'est l'année des solutions. On va y aller parce que il sera des challenges. Alors, il ne faut pas voir les problèmes, chaque problème a une solution. Alors, وين تحطي روحك؟ Pardon, c'est basé sur quoi tout ça? Tu vois, ça c'est des calculs qui me dépassent. Tu vois, moi je suis très logique et puis حنايا tu vois نامنوا بالقضاء والقدر، donc ما نعرفوش déjà واش راهم ونعم بالله. مخبيين الغدوة. Donc on se dit غير bon, يا درا واش راهم مخبينا le futur, واش راهم مخبينا ربي, يا درا واش راح يصرا, واش راح يصرا. Donc on vit trop comme ça, tu vois. Je pense que la plupart تاع الناس اللي راهم يتبعوا فينا aussi ما عندهمش يعني des notions ولا معرفه على هاد la nouvelle science ولا le consciousness ولا la numérologie, c'est ça. Donc, je sais pas, est-ce que تقدري تفهمينا c'est basé sur quoi? Comment ils font ces calculs? Est-ce que c'est par rapport aux chiffres, على جال le 0, le 1, qui c'est qui a fait ces études-là? خلينا من هذا الكل, خلينا من un chiffre. حنا نحكموا في un chiffre وننساو حاجه qui est plus importante. احنا نسينا باللي on est comme l'eau. L'eau est recyclée. L'eau اللي تجي من Oui. وتجيك تتبخر في البحر, تطلع الغيام, ومن بعد مع البروده تولي طيح الشتاء et ainsi de suite, تعمر البحر. Ça veut dire qu'on est dans une vie de boomerang, on est recyclable, on est là, on est toujours. اي حاجه ما تتعلميهاش عندك un cycle de 7 ans. La chose اللي ما تتعلميهاش, les trucs karmiques, les choses اللي ما تتعلميهمش راح يعاودوا يرجعوا لك, parce que لازم تتعلمي, parce que ماناش هنايا هكاك, رانا ماناش في la la land. كاين ناس, حتى الانسان اللي ديما نقولها, حتى الانسان اللي في الكوما, اللي comme un légume ما يتحركش, il est là pour quelque chose. On est là pour quelque chose. كي تعرفي وعلاش راكي هنايا, كي تعرفي الحاجه اللي اكبر, OK, تعودي تفركتي كيفاش تكون حياتك احسن. يعني moi par exemple, كيفاش تعلمت؟ جيت كيما هكا وتعلمت وانا قاعده نقصب. تعلمت through pain, من الوجع. C'est comme ça qu'on apprend. C'est ça, et ben oui, l'expérience تعلمنا المحاين وكل حاجة, bien sûr, c'est comme ça qu'on apprend من الدنيا هذه. Alors كي تهزي حياتك وتقعدي تشوفي فيها par exemple, وتلقاي باللي مش غير حياتك انت, باللي duplicata وموجوده, وباللي حوايج ياسر قاعده تصرى, وحوايج ياسر قاعده تتعاود, وحوايج ياسر وينو, et on est dans un cercle vicieux, cercle, un cercle vicieux, OK. كيفناش نخرجوا منه؟ كيفناش نلقاو الحل فيه؟ كيفناش؟ Et c'est là وين تبداي تمشي في ال consciousness and opening something called the third eye, البصيره. هذه ماهيش في la science ولا احنا القران تاعنا فيه كل شيء. احنا la loi d'attraction موجوده عندنا, un manuel في يدنا اللي هو القران. كان جينا نهزوا القران تاعنا, au lieu كي سقسيوني وش هي ال meilleur كتاب نتعلم منه, c'est القران. بس حتهزوا الزبله اللي علموها لكم الكل, OK, وتخليه التنزيل ينزل عليكم, parce que رب العالمين خلقنا كل unique كل. يعني اليوم اللي يحب يعرف على الكواكب, اللي يحب يعرف على التنجيم, اللي يحب يعرف على ال numérologie, اللي يحب يعرف على la loi d'attraction, y a tout, tout في القران, y a tout في القران. يا تشوفي كلمه كن برك, ما بين الكاف والنون y a toute une dimension. C'est vrai, tout à fait d'accord avec toi. كاين كلش في القرآن. الناس ديما نقولها عايشين en 3D. ما نقراوش, oui, ما نقراوش ونحبوا نسقسوا فلان هذاك علاش, فلان هذاك علاش, من راح يجيب l'information, علاش ما نروحش انا نحوس عليها وحدي؟ ميرسي. علاش حتى ما وبرك نسقسي؟ Je sais pas, des fois نسقسيو من هبه ودبه, tu vois. كاين, parce que كاين ناس يتباهاو شغل هما ما قراو والو, راسهم فارغ, برك parce qu'ils ont l'assurance, tu vois, et عندهم هذيك la capacité تاع الهضره et convaincre les gens بصوالح déjà ما عندهم, تافهين, ما عندهم حتى معنى, وحنا غير نتبعوا: ah oui, parce que ah oui, هذاك عنده الحق, ah oui, هذاك c'est une personne importante. علاش importante؟ علاش خير منك هذاك البنادم؟ علاش؟ منين راح يجيب les informations؟ يعني ما كاش حاجه. يعني bon, كيما قلتي, القران فيه كلش, بصح aussi à part القران عندنا aussi Google. يعني نكمل نقرا القران, كاع الصوالح تاع الدنيا, après tu as toutes les informations aussi sur Google. علاش نخلي هادوما ونروح نسقسي ناس؟ و des fois نطيحوا في ناس تافهين, tu vois. C'est bon, حنا نتبعوا في ناس تافهين. علاش؟ علاش؟ Tu vois, tu dis pourquoi. على هذيك انا ديما نقول لهم وافتي قلبك وان افتوك. حتى كي نقول لهم الكلمه هذه يحسبوا نحكي على القلب. انا ما نحكيش على القلب, نحكي على ال chakra, ال heart chakra. يعني اكبر heart chakra تلقايه منور هي نتاع الملائكه, les anges, OK, et les gens qui sont élevés, يعني كيما الانبياء والرسل et les gens تاع العلم, tout, تلقاي ال heart chakra نتاعهم مفتوحه. وال heart chakra هذه مفتوحة للناس الكل. يا جماعه، راني قلتها لك قبيلة مريومه en privé, on est dans l'âge de l'information. L'ignorance est un choix. Absolument. وحنا malheureusement حنا عندنا surtout في البلدان تاعنا، peut-être l'Algérie entre parenthèses ولا البلدان العربيه، ولا ما عندناش ثقافة تاع القراءه، tu vois؟ الناس ما تقراش، ما تتعلمش. C'est pour ça الناس تلقايهم يامنوا ب n'importe quoi، اللي يجي يكلخ لهم، اللي يجي يتباهى عليهم، alors que on est tous pareils. نقرا، نتعلم. وحنا ما عندناش كيف كيف la culture تاع la critique، tu vois؟ ندو المعلومة كيما يعطيوها لنا، parce que قالوا هكذا c'est هكذاك، parce que قالوا لي حرام c'est حرام، parce que قالوا لي c'est علاش شغل العقل تاعنا ندفنوه d'une manière، tu vois؟ Tu n'as pas le droit تحلل، non، tu n'as pas le droit de questionner، non، tu n'as pas le droit تستفسر. قال لك هكذا c'est هكذا. علاش؟ سبحان الله، علاش؟ حنايا بنادم وعندنا عقل، تسمى باش نخمو، باش نتعلموا، نميزو، tu vois؟ حنا non، malheureusement. انا كان الناس ياسر سنافيلي كانوا ديما يدخلوا لي يقولوا لي باللي رانا نقراو القران ما نفهموش et tout. Je leur ai donné un petit exercice à faire ولقاو روحهم باللي ils ont trouvé des réponses à leurs questions. Alors وهذه تعلمتها de un professeur في Mindvalley اللي هو Jim Kwik et c'est très très simple. Très très simple. Par exemple, quand tu te calmes, tu calmes ton cerveau, quand tu te prépares à lire ce livre, à lire le Coran, لازم تكوني تعملي une visualisation que القرآن هدايا موجود لكل مكان وزمان. هذه أول حاجة. كي نعرفوا باللي لكل مكان وزمان، نعرفوا déjà باللي chaque 1000 ans الدنيا تعاود ترجع le cercle. Chaque 1000 ans. علاش العبد par exemple اطول حاجة يعيشها في حياته ça va être 1000 ans، pas plus que ça؟ Parce que كي نحسبوا نلقاو من 1 ل 1000، بعد 1001 يلقى الانسان مش غير يكره حياته، parce que راح يلقى نفسه هذه رسالة مسجله، راح يعاود نفسه. مش غير 100 ans، c'est 1000 ans. سهله. كي تحبوا تقراوا القران، حابين تفهموه، سهله. اولا vous respirez، vous prenez le doigt gauche. Le doigt gauche est connecté aux sphères droites. L'imagination, la création, l'art. Alors, تحطي صبعك على القرآن et tu commences à lire le verset اللي حابة تقرايها. جيبوا des versets يكونوا سهلين. Des versets يحكيوا معاكم. هزوا صبعكم، حطوا صبعكم et vous lisez à haute voix une verset. بعد ما تكملوها نحيوا صبعكم وعاودوا اقراو ال verset. Quelque chose de magique راح تصرى. لا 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 لا، جربوها وشوفوا واش يصرى. C'est des trucs simples tellement. ديما نجيب لهم des trucs simples، يقول لك: ah bon؟ Oui، c'est très simple. Oui، c'est très simple، parce que الدين نتاعنا ساهل ورب العالمين ساهل. Et si tu fais partie de l'univers، تحطي روحك كيما ال plancton، تحطي روحك كيما باللي tu fais partie de la chaîne، ok؟ Et que رب العالمين خلقك بحاجة اكثر ال consciousness باش توصلي اكثر. وعلاش؟ باش نعاونوا الاخرين. C'est pour aider. Pourquoi on est en train de faire ça؟ C'est quoi انا ال target نتاعي؟ ال target نتاعي c'est pas باش نعمل الدراهم، parce que الدراهم كي نفهم لها ونفهم comment c'est l'énergie وال flow، دراهم c'est bon، ما تروحش. It's an energy، it's a flow. صح، ورينا كيفاش نديروا دراهم اميره برك. من بعد je vais faire une vidéo pour Je rigole là. ramener، non، pour avoir en 24 heures. شفتي اليوم 24 heures tu vas avoir une somme d'argent et cette somme d'argent elle peut commencer راح تلقايها، ça va être peut-être 1 euro، ça peut être 100 euros، ça peut être 1000 euros، mais tu vas voir كي تعمليها وتصرى من بعد تولي تقولي اه. علاش من بعد؟ ورينا درك سيدي، انا je veux بس non، لازم نكملوا الصحه. Qu'est-ce qui va se passer صح ما بين غدوه نبداو العام الجديد بالدراهم. Plus حتى اليوم الدراهم رايحة تتبدل، c'est crypto. جماعه، الدنيا ماشية لحاجة اخرى. بالكش مازلتوا تحسبوا الكاش. راهي. بكري مالينا قعدوا مقفول عليهم pour une simple raison, parce que الدنيا كانت مقفوله. اليوم وانت في دارك يشوفوك وين تكون، يجيبك وين تكون. Alors تعلموا، تنوروا، اعرفوا وين ماشيين وحسنوا حياتكم. نحيوا عليكم 2021، حطوه باللي c'est une passoire qui est dans un travail qui n'aime pas، يبدا يخمم في un projet pour comment aider les enfants cancérogènes, comment aider les animaux، كيفاش ننظف، كيفاش تبداو بحوايج صغيره، تبداو انك تنظف قدام دارك. اي تغيير راح تعملوه راح يكون عنده impact في 2022. علاش؟ كي يجي 2022 وتعلمنا نكونوا واجدين. على التمة راح تصرى حاجة extraordinaire, tellement كل شيء راح يزرب. كي تخزري مع روحك la photo il y a 2 ans، كيما درك وحنا قاعدين نشوفوا كيما هكايا، شغل قاعدين نشوفوا في une photo il y a 15 ans، راح نقولوا واو انا كنت هك، واو انا عملت هك، انا كنت في يد الله. Mais c'est ال consciousness, c'est ال consciousness. ما تنساوش حاجه، العقل الباطن 99.99% راهو راقد، راهو autopilot. Alors فيقوه، حيوه، كيف ماش سهل. On se réveille. On se réveille, on se réveille. نبداو نبدلوا habits في حياتنا، des habitudes اللي ما فادتكمش، لا فادتكم العام هذا لا فادتكم. Par exemple, la discipline, c'est quelque chose d'extraordinaire. Tu es discipliné. C'est la base. Tu fais. C'est la discipline. أنا عندي اليوم سلفي يعيطوا لي في الثلج، والله في الثلج. الدنيا تعرفي تشوفي كيفاه تصب عليهم، وعطيتهم un challenge de sortir tous les jours faire une marche d'une heure de temps. Si par exemple يتفنينوا une journée وما يروحوش، يعاودوا le compte à rebours من الاول. Exactement. Tu vois, c'est comme pour le régime ولا, c'est ce que je leur dis aussi. Tu vois, ما تخليوش، il faut pas chercher des excuses bidons, tu vois. راني زعما بديت sport، ندير ah ça y est, je vais changer, je veux maigrir et tout ça، روح ندير اليوم خلاص، je ne vais plus arrêter le sport. ومن بعد تجيك tu vois هذه مناسبه، غدوه عندي 7 ايام، فلانه ولدت، هذيك عندها وحده، ما نقدرش ندير sport، عندي هذه الخرجه. علاش هذيك الخرجه تعطيو لها اولويه اكثر من ال sport؟ شكون اللي خيري لكم، sport تاعكم ولا هذيك؟ بعد bien sûr ما نديرش اليوم، من بعد ما نديرش غدوه، بعد السمانه الجايه عندي مناسبه وهي رايحه، ومن بعد نحبس bien sûr et rebelote, je reviens à zéro à chaque fois. كيف كيف كيما le régime aussi, tu vois. أنا je suis même les contre le projets. régime. Comment? Moi, je suis contre le régime. Moi aussi, je suis contre le régime, hein. Moi, j'encourage personne à faire le régime. Moi, je Parce suis que ton corps est très intelligent. On peut pas priver son corps. Ça, c'est clair. Jamais. كاينة Moi, je suis حاجة، السكر عدو، c'est un ennemi. Voilà. Alors, حنايا déjà, شوفي أنا de temps en temps, je fais un challenge sans sucre ajouté, justement. نحيو كاع السكر pendant 2 semaines. Et غدوة, إن شاء الله, on va commencer encore ce challenge pour démarrer l'année. Mais pas de régime, absolument. أنايا, j'encourage aucun régime. Moi, je suis pour la vie saine. ناكل صحي, équilibré, أكل متوازن، يعني نبعد aussi على المواكل تاعو برك junk food. Il y a pas mieux, il y a pas mieux, tu vois. Et puis tu vas maigrir forcément، راح تفقدي الوزن تاعك وراح تكوني en bonne forme، تحسي الجسم تاعك يتنفس مليح، تحسي روحك en très bonne santé، شعرك يولي شباب، la peau تاعك تكون مليحه، tu vois، ما يكاش الحب في وجهك، ما كاش، tu as la bonne mine, tu vois، خدودك يحمروا. Et bien sûr, tu ajoutes à ça le sommeil, il faut bien dormir aussi, il faut boire beaucoup. Donc, كلش يجي من la nourriture saine, tu vas pas te priver. Après, de temps en temps, bien sûr, نسقطوا، de temps en temps, on se fait des caprices ولا معليش. C'est juste qu'on ne cherche pas la perfection. Tu vois, la perfection, ماكاش. Donc, on cherche برك un équilibre. هذا ما كان. Il n'y a pas mieux que ça. Donc, ما كاش régime هذاك تنحي لا ولا تاكلي tant, tant, tant. Non, parce que impossible. Le corps, il accepte jamais ça. Et après, c'est pour ça يصراو هذوك les coups Breakdown. Les yo-yo, voilà. Et après, L'effet tu yo-yo, reviens parce que le breakdown. corps تاعك, il en a marre. قال لك بزاف, tu m'as privé de ça longtemps. خلاص, maintenant j'en ai marre. بعد يعاود يقلع. Et tu reviens comme avant et même pire. Donc انا plus de 10 ans ما شريتش حاجه اسمها سكر، ما دخلش في الدار. On n'a pas de sucre à la maison. Mes enfants ما يعرفوش حاجه اسمها سكر. يعني des fois ils prennent des chocolats noirs. Le chocolat noir est important et quand il est par exemple en cacao à 99% باش يعلي لك ثاني ال consciousness. كاين ناس يعملوا même des tribes, tu sais, pour le chocolat noir. Le chocolat noir est bien quand il est organique, quand il n'y a pas de sucre dedans, quand c'est du cacao. Non, mais il faut savoir que le chocolat noir فيه السكر، فيه بزاف، parce que plus باش pour apaiser شوية le goût تاع le cacao قاصح، donc يزيدوا له السكر justement. Non, اللي هنايا اللي يتباع كاينه 99% ما فيهش سكر. هذاك اللي immangeable، انا وحده من الناس ما نقدرش ناكله. حطيه في التمر. Oui, bon, je préfère التمر, tu vois, un sucre naturel باين، سكر naturel وفيه بزاف الفايدة، فيه بزاف فيتامينات. C'est très bien. التمر, si tu prends 1 et 3 et 5, c'est carbohydrate. Si tu prends 2, 4, 6, ça devient sucre. Quoi, pardon, تمر. Ben oui, il y a une limite, hein, tu dépasses pas 5 حبات par jour. Oui, mais quand tu prends بالفرد, ça devient carbohydrate. Ah, ok, tu prends بزويجة, ça devient sucre. Ah oui. Ouais. Ah, donc هذه هي الحكمة، parce que الرسول كان ياكل بالاعداد منفردة، خمسة عليه ولا الصلاة ثلاثة والسلام. ولا Oui. عليه عليه الصلاة الصلاة والسلام. Alors si tu prends 1, 3, 5, jusqu'à 7. 7, c'est un très beau nombre. Ouais, mais après, تاكلي 7, après, il faut Tu voir manges ce que rien tu manges toute la à journée. côté aussi. Ben voilà, احنا on peut Oui, pas mais, manger que سبعة مرات في النهار. Donc c'est pour Tu ça on manges cherche rien l'équilibre. après. أنا ce que je fais une fois par an, je fais le water fasting. كم يعرفوني شنو في نعمل ال water fasting. Et ça, je jeûne à l'eau. عندي تاني هاي je jeûne، يعني رمضان بالنسبة لي c'est quelque chose d'extraordinaire. Je fais les premiers 20 jours normal, les derniers jours, les 10 derniers jours نعمل اعتكاف على كل شيء، نصوم حتى على الهدرة. الماكلة، نصوم على كل شيء. Il y a pas. Pendant les 10 jours. Après les 10 jours, سنافري يشوفوني نرجع. Ramadan, c'est pour moi, c'est extraordinaire. Et pour se préparer le Ramadan, faites le water fasting. كي تحبوا تحبسوا السكر، تحبوا تحبسوا، par exemple انا le café اليوم عملته ورحت لستاربكس وشريت parce que c'est l'anniversaire de mon fils. Il a demandé Starbucks parce que moi je prends le café autant que médicament. Merci, merci. Alors عندك le café ان شاء الله. امين يا رب، ربي يبارك له يا ربي في عمره. ان شاء الله. عندك le café, le thé, l'oignon et l'ail. Il faut les prendre autant que médicaments. Alors, tu peux faire une cure qui يعود par exemple comme un antibiotique ولا حاجة. قداش من مرة حكيتها. Si tu sens qu'il y a quelque chose et tu es malade, si tu n'as pas de problème d'estomac et si tu n'as pas de problème de tension. Alors, ce que tu fais, tu prends, c'est comme une gélule, بصح وهي تومة fraîche tous les jours pendant 7 jours. C'est une cure تعمليها ومن بعدك تحبس. احنا نطيبوا به. Eh oui, mais au moins même كي نطيبوا به ولا نديروا في la salade شويه, tu vois, pour manger cru, tu vois, parce que les vitamines كامل يروحوا كي طيبوا الماكله بزاف، يروحوا منها les vitamines. C'est pour ça نديوهم beaucoup plus من les fruits ولا les salades, les crudités. Mais قولي لنا دركا انت. Oui. انا حكيتها consciousness وحكيتها spiritualité. انت دركا comment on doit se préparer pour 2000? Oui, انايا de mon côté، يعني d'après واش شفت، tu vois, في هذا العام، bon, درنا بزاف sport et tout ça, je reçois beaucoup de messages, des messages de détresse sur اه راني حابه نشيان بصح ما على باليش كيفاش ندير، راني حابه نشيان بصح ما نقدرش ندير sport، حابه نشيان بصح ما نقدرش، ما نحبش الماكله، ما نصبرش على السكر. Après, attends, واش راح ندير لك انايا؟ Tu vois, si toi tu peux rien faire pour toi-même, tu vois, وانا واش راح ندير لك؟ Il faut C'est pour ça que je t'ai dit tout à l'heure, on n'a rien sans rien. Si on veut quelque chose, il faut se donner les moyens باش تلحقوا لهذيك الحاجة. Et puis هاد le mot تاع impossible حاجه كبيره باش تقولوا impossible. كي نقول لهم des fois allez نديروا par exemple نديروا une minute de gainage, ah moi c'est impossible pour moi. Est-ce que tu as essayé? Tu t'es même pas donné l'occasion pour essayer. Donc il faut toujours essayer. Si je me donne pas l'occasion pour essayer, je ne pourrai jamais savourer le résultat ولا tu vois هذيك اللذة تاع la gloire ولا la réussite, je ne connaîtrai jamais ça, tu vois. Même si impossible est un mot difficile, بصح je me donne la force, je me donne les moyens parce que je peux y arriver. J'ai c'est une chance sur deux pour y arriver. علاش je tente pas ma chance? Donc essayer, وإلا vraiment ما قدرتش, je passe à autre chose. Mais impossible, il faut déjà enlever هاد le mot تنحيوها كلمة مستحيل نحيوها من القاموس تاعكم. دايما ما كاش الكلمات عندها قوة. عندها قوة والناس ما يعرفوش. Word have power. Exactement. Donc الدنيا كل يوم هو challenge ليا، كل يوم لازم يكون challenging pour moi. نعطي لعمري نعطي لنفسي challenge. Même في le sport, moi je fais beaucoup le sport. Mais moi aussi je souffre, hein, ماشي سهل عليا non plus, hein, tu vois, pour y arriver. Donc à chaque fois, نزيد j'essaie de monter la barre un peu plus haut. Il y a des moments où نكون عيانة, bien sûr, je peux pas arriver à ce niveau-là. Mais dès que je me sens bien, je me donne les moyens, j'essaie. Au moins j'essaie, أنا ما خسرت والو, tu vois. ما نعرفش نطيب يا سيدي ندخل الكوزينة, c'est pas sorcier. نرفد نحكم une recette, mais au moins j'essaie de sortir quelque chose. ما نعرفش نصنع le gâteau, c'est la même chose. Tu vois, en tout, c'est ça. Donc moi, c'est la première des choses, هذه نحيوها. هذا le mot impossible et puis trop d'excuses, tu vois. راكش ما كان علاش نشوف كاع الناس يلحقوا وانايا ما نلحقش علاش كاع ولا 9 شهور كاش واحد نزاد بريشه فوق راسو كاش واحد نزاد بصنعه في يدو ما كاش. On apprend, الدنيا نتعلموا, c'est une école. Donc il faut toujours chercher à apprendre au lieu d'aller voir ce que les autres ont fait. Je vais aller apprendre, نروح نجري ما نبقاش tout le temps لاصقه الناس مع هاد le monde تاع les réseaux sociaux نبقاو لاصقين في التليفون اه هذيك راهي تحوس اه هذيك شوفي واش دارت او شوفي واش شرات او شوفي elle fait ça, elle fait ça. وعلاش هاد le temps que je perds à regarder les autres? Bon, après, on peut toujours suivre des personnes, on apprend quelque chose, mais avec modération. Mais je consacre du temps pour moi باش نروح انا نتعلم. J'essaie, j'ai envie, هذيك شفتها elle est belle. Mais chacune est belle, toute personne est belle. Mais après, il faut y croire déjà. Et chacune, elle doit, يعني لازم تعرف son corps et tous les atouts تاعها وتخرج les atouts تاعها, elle les met en valeur, tu vois. ما كاش même هادو اللي نشوفوهم des personnes parfaites, elles sont pas parfaites parce que la perfection ما كاش عندهم des défauts برك les défauts هما يعرفوا يخبوهم, tu vois, ويوريو لك يعني les atouts تاعهم, ils les mettent en valeur. Donc حنا نشوفوهم c'est des déesses, تشوفي des filles trop belles et tout ça, tu te dis oh, mais non, c'est juste que يعرفوا يا يعرفوا يماكيو يعرفوا يلبسوا يعرفوا. Donc, il faut connaître aussi sa morphologie par rapport au sport. كاين des personnes, يجيبوا لي une photo. تقول لي je veux أعطيني les exercices باش نولي كيما هاد la personne. Non, tu peux pas ressembler à une autre personne, ça c'est impossible. Parce que كاع on est différente, كل وحدة la morphologie تاعها, كل وحدة la carrure تاعها. Même ديري sport, ديري la même chose que l'autre personne, le corps تاعك il est différent. Donc, يعني واحد لازم يدير les setups, les objectifs تاعو هو l'image تاعو اللي يحب هو يكون يلحق لها ما نشوفش l'image تاع واحده اخرى parce que impossible je vais ressembler aux autres. Donc كل وحده elle fait les objectifs تاعها, elle, je veux être comme ça, comme ça, et je travaille pour ça. Voilà, donc franchement il J'apprends faut beaucoup de choses. J'apprends beaucoup de choses de toi. J'apprends beaucoup de choses. Non, moi, tu vois, moi, je suis très logique. Je suis très logique dans la vie, dans ma façon de voir les choses aussi. Donc, même par rapport au sport, le régime aussi, عندنا un nombre de calories نسحقوه chaque jour. Donc, forcément, tu vois, il y a des personnes qui يقول اعطيني الحاجة اللي تشين ولا الحاجة اللي تسمن. ما كاش حاجة تشين وحاجة تسمن. C'est le nombre de calories اللي كليتيه. تسحقي 1500 1200 كل واحد كيفاش le corps تاعو. لازم تتعلموا déjà تتعرفوا مليح على le corps تاعكم. ومن بعد vous allez marcher en fonction de ça. Donc, bien sûr, si je mange plus, je vais stocker. Si je mange moins, je vais maigrir. هذه هي يعني قاعدة ما كاش. Après, le corps, il va pas te dire, ah, اعطيني moi que chocolat. ما يعرفش هو منين يجيب les calories. Il classe عنده سكر بسيط من بعد سكر مركب الهيدرو. carbs ومن بعد يدي من les lipides. Donc ça, c'est un petit peu compliqué, mais هذه هي كلش في la quantité. يعني اللي حبت تشيان, c'est la quantité. تعلموا تنقصوا la quantité ومن بعد وقتاش تاكليها ولا ندير صيام متقطع ناكل كلش en même temps بعد ما ناكلش. هذه كل واحد كيفاش يحب يدير. L'essentiel تعرفي شحال لازم لك ماكله وشوفي كيفاش توزعيها في النهار تاعك كيما يظهر لك. تاكلي un seul repas ولا تاكلي trois repas, شوفي انت واش يخرج عليك. Chaque corps est différent. خليتيني نخمم في حاجه. لازم تخمموا تقولوا: est-ce que vous vivez pour manger ou est-ce que vous mangez vous pour mangez vivre? C'est ça, c'est ça. Ça aussi, c'est un autre point. هذه هي اللي لازم تخمموا فيها: est-ce que vous vivez pour manger ou est-ce que vous mangez pour vivre? Et voilà, هذيك اللهفه تاع الماكله aussi, il faut واحد, tu vois, الماكله اللي كيما راهي هنا اليوم, elle sera là demain aussi. Bon, راح نعطيكم حاجه. كي تهزوا دركا انتم كلوا حوايج حيه، حوايج خلقها رب العالمين. Y a de tout, de tout. وتروحوا تلقاوهم حتى مذكورين في القران. كلوا الفول، كلوا الفول، العدس، اللوبيا، الفاكهه، les légumes de saison. ما تروحوش تحوسوا تجيبوا. عن بالك nos parents, c'est des génies. انا نشكر رب العالمين اني كبرت في الجزائر وما كانش كاين اللحم pour tout le monde. هذاك اللحم, c'est un désastre. هو يقعد فيكم 5 ايام، يقعد في ال corps تاعكم. على بالكم توليو، هذه قصه اخرى نحكيوها. لازم un live spécial. Un live spécial. كل الحي، كل الحي، كل الحي. كاين الخضره، كاين الفاكهه، كل الحي. احنايا رانا مكبرونا. شوف، ديما نقولها مالينا. انا ma mère ما راحتش لا للسوربون لا راحت الاوكسفورد، بصح كانت طبيبه تاع الكروش نتاعنا. On a toujours mangé vivant. Ma mère, c'était un cordon bleu. Mon père avait un restaurant. Ok. C'était un cordon bleu. أنا ما نقولهاش cordon bleu, cordon blanc. Et سبحان الله, mon père, كل شيء يزرعوا في le restaurant. كبرت مع الدجاج. أنا بنت Saint-Cloud، يعني بنت la ville، بنت البحر، بصح عامل un restaurant فيه le restaurant هدايا قدام البحر، والرمل اللي في تاع ال restaurant قدام الواد زرع فيه كل شيء. كبرت مع الدجاج، كبرت مع التوت، كبرت مع المعيز نحلب فيهم، كبرت الخضره نهز فيها، كبرت البقره نتبع فيها ونشوفها كيفاش تخرى وكيفاه بخوش الخرا يجي ويعمل الكعبوره تاعو ويدسها. C'est extraordinaire, ces trucs-là. نشكر ربي، نشكر ربي اني كبرت في الجزائر وكبرت على الحوايج هذه. ارجعوا كيما رباونا والدينا ورايحين نلقاو روحنا باللي on mange sainement. اليوم ناكلوا في كلش ميت ونقولوا c'est très bon. Cornflakes او يشيل وهو في الباطه. حتى الماء، وفهمتهم الماء il a une mémoire. ياكم 75% de l'eau. يعني واحده من الحوايج راح نعلمكم من بعد نتاع ال 24 heures باش تجيبوا دراهم qui est très très importante هي الماء. صح، وقتاش ديري لنا هذه اللي très très importante, les 24 heures باش نجيبوا فيها الدراهم؟ انا هذه راهي همتني، راهم خاصني الدراهم. اها، شوفي. تحبي نتعلمها. كيما نكملوا نقطعوا ال live هذايا ندخل نعمل لكم un petit live. بصح شوفي، والله راني حشمانه من الناس نتاع اليوتيوب parce que حبيت نعمل يعني un live في اليوتيوب للناس، tellement l'amour اللي شفته منهم، tellement الحب و tellement يعني c'est des gens. وتشوفي واش يكتبوا لي et tout، وليت حشمت منهم alors. علاش راكي حشمانه؟ روحي لليوتيوب ونتبعوك ونجو نشوفوا ال live تاعك في اليوتيوب. نعملوا live في اليوتيوب بربي ان شاء الله. ان شاء الله. 24 heures, en 24 heures بربي ان شاء الله. وكلكم تكتبوا لتحت وتقولوا جاني دراهم، جاني دراهم، جاني دراهم، جاني دراهم. هيا ان شاء الله، on va suivre هذه rien que pour ça. Avec plaisir, avec plaisir. ان شاء الله، ان شاء الله. Qu'est-ce que tu peux leur dire يعني للسنافرين؟ يعني pour voilà, bon, malheureusement اللي هاد l'année كان ضرتهم, que ce soit sur le plan financier ولا فقدوا des personnes ولا يعني هاد les deux choses اللي برك ضروا الناس. Mais autre chose, يعني الحمد لله, il faut dire الحمد لله. واحد اللي oh, parce que j'ai grossi, confinement. ما voyagé ت وهادو ما tout ça c'est du chichi. Donc واحد يحمد ربي، المرض ما مرضتوش، مازالكم بصحتكم، الحمد لله. Maintenant, l'année هذه راهي خلاصت، ان شاء الله نتفائلوا pour le meilleur pour l'année اللي راهي جايه. Après, moi, je parle toujours de mon côté, par rapport à ce que je reçois aussi. Hein, je veux maigrir et je veux être belle et je veux. On est toutes belles. البنات, vous êtes toutes belles. Cherchez en vous. Bien sûr que notre صباح, ça coûte rien. نوض الصباح نمشط شعري برك, un petit rouge à lèvres, déjà je me sens beaucoup mieux. Après, aimez-vous. Aimez-vous, dites-vous بليك ما كاش انسان خير منكم. On est tous pareils. كيما هذيك دارت، انت تقدري ديري. Il faut برك être discipliné شويه، il faut برك تتعلموا la rigueur et la persévérance, parce que ما كاش حاجه سهله في الدنيا، لازم تشقاو شويه. ما كاش حاجه تجي بالرقاد، ما كاش حاجه، مانيش عارفه، حاجه un truc de magie تاكليها تشياني ولا حاجه تلبسيها تشياني. Non, il faut travailler شويه برك، il faut être sérieux شويه في الدنيا هذه، il faut pas trop. C'est tout et vous allez y arriver. Il faut pas lâcher sur le premier obstacle, tu vois. غير تجيك العثره الاولى، خلاص j'abandonne. علاش؟ ياك نطيح ونوض، نطيح ونوض. شوفوا الناس هادو كاع اللي نجحوا، ما يورولكمش الطيحات تاعهم، تشوفوا غير النجاح. Donc حنا نشوفوا واحد زعما نجح، اوه هذاك لاباس بيه، هذاك دار وهذاك عمل، mais jamais نروح نشوفوا كيفاش باش الحق، كيفاش التعب، كيفاش le parcours اللي جاز عليه، كيفاش المشاكل اللي صابهم، كاع les obstacles اللي جاوه تحداهم باش الحق. حنا نشوفوا برك النتيجه, alors que non, il faut aller درجه بدرجه. Donc اخدموا على روحكم، croyez en vous وتمناو الخير ان شاء الله. Et voilà, donc on est là, on vous aide. Donc elle est là, Amira, تبارك الله عليها. Elle est là, elle vous donne plein de conseils. أنا, je suis là, je vous fais des lives تاع sport, نديرو sport, رانا 3 semaines. شوفي ملي بدا ال confinement, j'ai pas arrêté، راني ما كاش نهار راطيتو à part une fois طاح لي التليفون تكسر، je pouvais pas faire le live هذاك النهار, mais j'ai jamais arrêté de live, parce que انا نقدر نونطريني وحدي، je peux faire ma séance وحدي, mais parce que على بالي كاين ناس راهم هنا يستناو فيا، لو كان نحرق نهار ومن بعد يفشلوا, tu vois, كيما قلت لك tout à l'heure. Voilà, من بعد يحرقوا نهار، من بعد خلاص يبداو يعجزوا، من بعد يقول. Donc je suis toujours là pour les encourager، نخدم معاهم. Donc ما كاش واحد يقول لي اعطيني des exercices que pour le ventre, alors que راني ندير une séance complète، راني نخدم نديرو des challenges aussi تاع le ventre. Il faut juste suivre, il faut être là et on vous aide et on travaille en équipe. إن شاء الله, on réussira tous ensemble, on va y arriver toujours. All together, yes, we can. Yes, we can. Voilà. أنا واش نقدر نقول لكم، شوفوا، chaque personne est unique. وخلقكم رب العالمين unique. Et chaque personne a une mission. قد ما رايحين تعرفوا وش هي ال mission تاعكم، قد ما رايحين تزربوا وتتعلموا وتلقاو روحكم وصلتوا وقاعدين تعاونوا في الاخرين. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، j'aimerais bien que تهزوا ال rouge à lèvres، في المرايه نتاعكم: "Je suis suffisante, I am enough." تكتبوها في التليفون، تكتبوها في المرايه، تكتبوها وين ماشيين، تكتبوها على le mur نتاعكم تاع في les stories. اكتبوا "I am enough, je suis suffisante, je suis suffisante", parce que احنا جلادين نفسنا. وعطيتكم un petit exercice قبل، كيفاش تخزروا مع روحكم على المرايه وش تقولوا على نفسكم تكتبوه. C'est très important. Donc رايحين تلقاو روحكم باللي جلادين نفسكم. Alors اكتبوا "I am enough, je suis suffisante, je suis suffisante, je suis suffisante." وما تنساوش حاجه، entre 50 milliards de spermatozoïdes خرجتي انت ولا خرجتي انت، c'est pas pour rien. Alors ton père في حياته كان il a eu 50 milliards de spermatozoïdes، وانت خرجتي، انت خرجتي من هذه. راي آية كبيرة: من علق، من ما في الظهر ومن علق، راهو خلاك في أحسن تقويم. كي اليوم تقول "je sais pas quoi faire"، راك ماكش راح تغيظني، راك ماكش راح تغيظها. عاملين حياتنا احنا، وحنايا جايين نعلموكم. رانا طحنا كما قالت، بصح كي عاودنا وقفنا ما عاودناش من الاول، عاودنا par expérience، كان عندنا l'expérience. Alors كاينه فرق ثاني ما بين l'expérience وال knowledge. كاينه ناس عندهم، كاينه راجل يخرج مع 100 امراه، il va avoir l'expérience، بس تلقيه بهيم لابس قش، parce que ما عملش ال knowledge، المعرفه. Alors انك تكون عندك l'expérience بلا ما تتعلمي منها وتكون عندك المعرفه، هذه راهي مصيبه. راهو عندكم دركا 2021، وقفوا كيما الان، تعلموا. تعولوا على رب العالمين، إن شاء الله. تقربوا من رب العالمين على قد ما تقدروا، تقربوا من نفسكم قد ما رايحين تحبوا نفسكم رايحين تحبوا رب العالمين. ما نقدرش نقول لكم اكثر من هكا. قد ما رايحين تكرهوا نفسكم قد ما رايحين تبعدوا. النفس C'est à vous maintenant de choisir. Le choix est entre vos mains. Voilà, de toute façon النفس عزيزه، كل بنادم وعمره عزيزه عليه. Donc كيما عمرك عزيزه، ما تحبيش تموتي اخي، ما تحبيش تمرضي، تهلاي فيها justement، تهلاي فيها. Déjà اول شيء الصحه، ثم الصحه، ثم الصحه. Donc واحد يتهلا في صحته avant tout et après حاجة واحدة اخرى. انتم تسعاو وربي يعاونكم ان شاء الله. امين امين. Tout simplement. C'était Voilà. un plaisir et un honneur Donc, d'être merci avec toi. beaucoup, merci beaucoup, l'Aziza. يعطيك الصحة. Merci pour tes paroles, des mots précieux, des conseils précieux aussi. On va te suivre pour gagner de l'argent maintenant. ربي ان شاء الله ربي يوفقنا. إن شاء الله. En tous les cas, je souhaite à tout le monde du fond du cœur une bonne année, إن شاء الله. ربي يعطيكم كاع واش راكم تتمناو إن شاء الله. صحتكم avant tout، تهلاو في روحكم d'abord parce que كي ما تهلاوش في روحكم ما كاش راح يتهلا فيكم، ديروها مليح في بالكم. Voilà. Merci beaucoup, Prenez Amira. soin de vous et merci de m'avoir. Ah, ça a été un plaisir. Merci beaucoup. إن شاء الله, c'est pas la dernière fois. On se reverra, إن شاء الله, dans d'autres lives, si tu le veux, bien sûr. Merci beaucoup. Merci. Merci. Bonne année à tout le monde. Bonne année. Meilleurs vœux. عام سعيد إن شاء الله للجميع. هيا توك نروح دركا لليوتيوب نعمل لهم. هيا ça marche. Ça marche. أرواحوا مرحبا بكم. إن شاء الله. À tout de suite. رانا جايين. ربي يعطيكم. Merci. Merci Amira. Merci.